J'ai tué mon frère d'un coup de couteau dans le ventre, sous la pluie battante de Paris, en murmurant « C'est pour papa ». Les sirènes hurlaient déjà au loin, mais je n'ai pas fui. J'ai attendu, les mains rougies, pour avouer tout. Et pourtant, ce n'était pas la fin de ma vengeance. C'était le début d'un enfer que j'avais moi-même forgé, où le sang familial coulait plus épais que l'encre des testaments. Paris, décembre 2024. La Seine charriait ses eaux froides sous les ponts enguirlandés de lumière de Noël, et moi, Lucien Duval, 32 ans, je rentrais chez mon père pour ce qui serait, sans le savoir, notre dernier repas ensemble. L'air sentait le vin chaud et les marrons grillés des stands forains, mais dans ma poitrine, une amertume familière bouillonnait. Mon frère aîné, Étienne, 5 ans de plus que moi, m'avait déjà envoyé un message moqueur la veille. Ne t'avise pas de te pointer les poches vides, petit frère. Papa sait qui est le bon à rien de la famille. J'avais ri jaune, effacé le texto, et enfilé mon vieux manteau de laine, celui que papa m'avait offert pour mes 20 ans, en me jurant que cette fois, je ne me laisserais pas éclipser. La maison familiale, un hôtel particulier délabré du Marais, respirait l'opulence fanée des Duval. Papa, Armand, y régnait en patriarche bourru, collectionneur d'antiquités et de rancunes. Il avait bâti sa fortune sur des importations de vin bordelais, mais ses yeux, voilés par l'âge et l'alcool, trahissaient une vie de regret. Étienne, l'héritier autoproclamé, gérait les affaires avec une efficacité froide, un sourire carnassier qui masquait ses dettes de jeu et ses maîtresses. Moi, j'étais le raté, l'artiste maudit qui peignait des toiles sombres dans un atelier de Montmartre, subsistant de croûtes vendues à des touristes. Mais papa m'aimait à sa façon tordue. Il me confiait des secrets que mon frère ignorait, comme cette lettre jaunie cachée dans son bureau, évoquant un bâtard, moi, peut-être? Non, c'était plus sombre, un crime d'honneur dans les années 70, un duel qui avait coûté la vie à un rival, et papa qui avait porté le chapeau pour Étienne, alors adolescent, complice involontaire. Ce soir-là, la table était dressée comme pour un sacre. Dinde rôtie farcie aux châtaignes, foie gras truffé, et ce Bordeaux millésimé que papa sortait pour les occasions. Étienne arriva en retard, sa Mercedes ronronnant devant la porte, flanqué de sa femme trophée, Isabelle, une blonde aux lèvres siliconées qui me toisait comme un insecte. Lucien, toujours le même air de poète famélique, lança-t-il en m'embrassant du bout des lèvres. Papa, assis en bout de table, leva son verre, à la famille, messieurs. Et que le meilleur gagne. Ces mots planaient, lourds de sous-entendus. J'avais surpris une conversation la semaine précédente. Il révisait son testament, murmurant à son notaire « Étienne est un serpent, Lucien est un agneau. Mais les agneaux se font égorger. » Le repas s'étira en pique voilée. Étienne vantait ses succès au vignoble, exagérant les chiffres pour impressionner papa. Moi, je hochais la tête, servant le vin en silence, observant comment ses yeux glissaient sur Isabelle, qui roucoulait des riens. Puis vint le moment des cadeaux. Papa offrit à Étienne une montre en or gravé, pour mon fils prodigue, et à moi, un vieux carnet de croquis, jauni, avec une note « Peinte à vérité, Lucien ». Mon frère ricana, assez fort pour que le cristal teinte « Ton assiette est pour les chiens, Lucien. Papa, dis-lui qu'il n'a qu'à bouffer ses rêves. » Isabelle gloussa, papa se rembrunit. Je sentis le couteau, pas celui de la dinde, mais celui qui lacérait mon âme, s'enfoncer plus profond. La nuit tomba sur une dispute feutrée. Après le dessert, papa nous appela dans son bureau. L'air empestait le tabac froid et le vieux papier. « J'ai décidé », annonça-t-il d'une voix rauque. L'héritage, les vignobles, la maison, tout à Lucien. Étienne, tu auras une pension, assez pour tes vices, mais pas plus. Tu m'as trahi trop souvent. Étienne blêmit, son masque de charme craquelant. Trahi? Moi? C'est ce raté qui t'empoisonne l'esprit avec ses fadaises. Papa secoua la tête. Non, fiston. C'est toi qui as volé les fonds pour tes dettes, toi qui as falsifié les comptes. Et ce secret. Le duel de 78, c'était toi qui tenais le pistolet. J'ai pris la faute pour te protéger. Mais Lucien sait tout. Il mérite. Le silence fut un tombeau. Étienne me fusilla du regard, un serpent prêt à mordre. Je n'avais rien dit à papa. C'était lui qui m'avait confessé, un soir d'ivresse, me chargeant de porter ce fardeau moral. Mon frère sortit en claquant la porte, Isabelle sur les talons. Papa me serra l'épaule. Méfie-toi de lui, mon garçon. Le sang Duval est empoisonné. Je rentrai chez moi, le carnet serré contre ma poitrine, ignorant que cette nuit marquerait le début de ma chute. Les jours suivants furent un tourbillon de lettres du notaire. L'héritage était réel. 20 millions d'euros, les caves bordelaises, cet hôtel qui valait une fortune. Étienne contesta, hurlant au scandale familial devant des avocats véreux. Les tabloïds parisiens s'emparèrent de l'affaire, fratricide financier dans le Marais. Et moi,
je devins le paria enrichi, l'usurpateur. Mais la trahison profonde vint plus tard, quand je trouvai la lettre. Papa assassiné, empoisonné au strychnine dans son vin. La police m'arrêta le lendemain, les menottes froides sur mes poignets. Étienne avait tout manigancé, plantant des preuves, mes empreintes sur la bouteille, un texto forgé où je jurais de le faire taire. J'avouai, pour protéger le nom Duval, gisant en cellule pendant que mon frère pleurait à l'enterrement, veuf inconsolable de son père. Libéré sous caution après des mois d'enfer. Les preuves étaient circonstancielles, merci aux avocats de la famille. Je sortis brisé, mais avec une rage froide. Paris m'étouffait. Ces boulevards haussmanniens, autrefois poétiques, n'étaient que des veines pulsants de venin. J'installai dans l'hôtel du Marais, entouré de fantômes. Étienne prospérait, gérant les vignobles comme si de rien n'était, marié maintenant à une veuve complaisante. Mais je creusais. Dans les papiers de papa, un coffre secret, des enregistrements, des photos. Étienne n'avait pas seulement tué pour l'argent. Il avait un bâtard, un enfant illégitime caché en province, et papa refusait de le légitimer. Le duel de 78, Étienne avait tiré sur l'amant de maman, un acte de jalousie juvénile que papa avait couvert. Et moi, j'étais le remplaçant, l'agneau sacrifié depuis toujours. La vengeance germa comme une vigne empoisonnée. Je commençai par des lettres anonymes, des indices sur ses dettes, des photos de ses rendez-vous adultères envoyés à Isabelle. Elle le quitta, emportant la moitié de ses gains. Étienne riposta, me faisant accuser de diffamation, mais je tins bon, feignant la faiblesse. En vérité, je complotais dans l'ombre, consultant un privé, un ex-flic corse nommé Marco, qui fouillait les bas-fonds parisiens pour moi. « Ton frère est un caméléon, Lucien », me dit-il un soir aux zincs d'un bar de Belleville. Il change de peau, mais le venin reste. Et le venin coulait. Un incendie dans mes caves, des rumeurs de malversation fiscale. Je ripostai subtilement, sabotant ces livraisons de vin avec du sulfate toxique, pas mortel, mais assez pour ruiner des millésimes. Noël approchait à nouveau, 1 an après. L'hôtel bruissait de préparatifs forcés. Étienne débarqua, mine affable, pour enterrer la hache. « Frère, dit-il en serrant ma main, papa nous voulait unis. Oublions. » Son sourire était un piège. Je l'invitai à dîner, la table dressée comme autrefois. Mais cette fois, le vin était spécial, un mélange que Marco avait concocté, un sédatif lent. Nous parlâmes du passé, des souvenirs édulcorés. Tu sais, Lucien, papa t'a gâté. Moi, j'ai tout porté. J'hochai la tête, attendant. La drogue fit effet, ses paupières papillonnèrent. À vous, Étienne. Pour papa. Il rit, puis cracha. C'était toi, le faible. J'ai dû le faire. Il te choisissait, ce bâtard. Le mot me frappa comme un coup. Bâtard? Les pièces s'emboîtaient. Maman avait une aventure, et papa m'avait élevé comme sien, couvrant le secret. Étienne savait, et c'était sa rage qui l'avait poussé au meurtre. Je le laissai s'effondrer, inconscient, et appelai les urgentistes. Officiellement, une crise cardiaque due au stress. Mais dans son téléphone, j'effaçai les traces, plantai un appel anonyme à la police. Étienne Duval avouait le meurtre d'Armand. Écoutez l'enregistrement. Le fichier, info, montée de bribes de nos conversations. Il se réveilla à l'hôpital, menotté, les flics sur le dos. La presse hurla, le fils prodigue empoisonneur. Isabelle revint, témoin accablant. Je pleurai à son procès, le frère éploré. Il écopa de 20 ans, hurlant mon nom comme un damné. Mais la paix? Illusoire. Dans la solitude de l'hôtel, je bus le reste du vin empoisonné, sentant le strychnine, le même que papa, me tordre les entrailles. Pas pour mourir, non, pour renaître en monstre. La vengeance n'était pas finie. C'était un cycle, et j'étais piégé dedans. Libéré de l'emprise d'Étienne, je me muais en fantôme de moi-même, hantant les couloirs labyrinthiques de l'hôtel particulier. Le Marais, ce quartier aux hôtels de charme et aux galeries snobs, devint mon cachot doré. Les murs tapissés de soie fanée murmuraient les échos de générations Duval. Portraits jaunis d'ancêtres aux moustaches conquérantes, conquérants de vignobles et de cœurs. Mais sous la surface, c'était un cloaque de secrets. Je passais des nuits à fouiller le grenier, sous les combles où l'odeur de moisi se mêlait à celle de la cire des bougies éteintes. Là, je trouvais le journal de maman, Élise, une beauté gitane des années 60 qui avait fui un cirque normand pour épouser papa. Ces pages, écrites d'une main tremblante, révélaient l'abomination. J'étais le fruit d'une nuit avec un saltimbanque, un certain Raoul, violoniste itinérant. Papa avait su dès ma naissance, mes yeux verts trahissant le sang bohème. Il m'avait élevé par pitié, ou par défi, couvrant le scandale comme il avait couvert le duel d'Étienne. Lucien, mon petit imposteur chéri,
écrivait-elle. Ton frère te hait pour ce que tu représentes. La faiblesse de ton père, son amour mal placé. Étienne avait découvert le journal adolescent lors d'une crise de rage où il avait fracassé le bureau de maman après sa mort en couche. Non. Attendez, elle était morte d'un cancer, mais les rumeurs familiales parlaient de suicide, de poison lent administré par papa pour effacer la honte. Les mensonges s'empilaient comme des toiles d'araignée. Je brûlais le journal dans la cheminée, les flammes léchant les mots comme un exorcisme raté. Mais le doute s'insinua. Étais-je vraiment un Duval? Et si ma vengeance n'était que l'écho d'une malédiction sanguine? Dehors, Paris fêtait le printemps 2025 avec une nonchalance cruelle. Les terrasses des cafés débordaient de rire, les amants s'embrassaient sous les cerisiers du Luxembourg, ignorant que la ville était un échiquier où je déplaçais mes pions. Marco, mon ombre corse, me livrait des rapports hebdomadaires. Étienne, en frêne, ourdissait sa contre-attaque. Il avait soudoyé un gardien, contacté Isabelle pour qu'elle témoigne en sa faveur. Lucien est le vrai monstre, obsédé par l'héritage. Elle hésitait, mais l'appât de l'argent la faisait vaciller. Je contre-attaquais en finesse. Un paquet anonyme à la prison, des photos de ses liaisons carcérales avec un codétenu, un mafieux albanais. Le buzz se propagea dans les couloirs humides de Fresnes. Étienne fut tabassé, son nez brisé comme symbole de son orgueil fracassé. Pourtant, la solitude me rongeait. Je peignais à nouveau, des toiles sombres où des frères s'égorgeaient sous des cieux pluvieux, des pères empoisonnés par des fils ingrats. Une galeriste, Camille, une rousse aux yeux de chat, accrocha mes œuvres dans sa salle des ventes de Saint-Germain. C'est cru, Lucien, presque scandaleux, me dit-elle un soir, après un vernissage arrosé de champagne. On sent la trahison dans chaque coup de pinceau. Nous couchâmes ensemble, un corax en grave corps fiévreux sur les tapis persans de son loft, mais au matin, je la quittai sans un mot, hanté par l'idée que l'intimité n'était qu'une autre forme de trahison. Elle m'appela des semaines plus tard, voix brisée. Tu m'as utilisé comme un modèle jetable. Je raccrochai, sentant le venin couler dans mes veines. L'été apporta la chaleur poisseuse, et avec elle, un allié inattendu, le notaire de papa, Monsieur Lefebvre, un vieillard aux lunettes pincées qui m'invita à un thé dans son cabinet haussmannien. Armand m'a confié un codicille, Lucien, murmura-t-il, sortant une enveloppe scellée. Dedans, une clé USB, des vidéos d'Étienne, filmées en cachette, confessant son rôle dans la mort de maman. C'était un accident, jurait-il à papa, mais le poison était pour la faire taire sur ton bâtard. Non, le journal mentait. Maman s'était suicidée, mais Étienne avait fourni les pilules, par jalousie envers mon statut d'héritier présumé. Papa avait tout su, et m'avait fait porter le secret, me gavant de culpabilité pour me lier à lui. Lefebvre ajouta, « Votre père voulait que vous le détruisiez. Mais à quel prix ?» Je visionnais les fichiers dans l'obscurité de mon bureau, le cœur battant comme un tambour de carnaval. Étienne, jeune homme aux cheveux gominés, riait en versant le cyanure dans le thé de maman. « Elle ne volera plus ton amour, papa. » Les larmes coulèrent, non de tristesse, mais de fureur pure. J'appelai Marco. « Trouve-moi un moyen de le briser de l'intérieur. » Il proposa un plan machiavélique. Infiltrer la prison via un faux avocat, un cousin à lui, et semer le doute parmi les détenus. Des rumeurs d'Étienne comme indiquent, trahissant ses codétenus pour une réduction de peine. Les couteaux volèrent. Il survécut de justesse, une cicatrice zébrant son torse comme un rappel de mon futur coup. À l'automne, le twist familial frappa. Une lettre de province. Une femme, Claire, prétendant être la demi-sœur d'Étienne, fruit d'une liaison fugace de papa dans les années 80. Elle voulait sa part, menaçant de révéler le vrai scandale, que j'étais un imposteur, et qu'Étienne avait été innocenté dans une révision de procès bidon. Les médias s'emballèrent, l'héritage Duval, un nid de vipères. Je la rencontrai à Bordeaux, dans une brasserie enfumée, face aux vignes automnales. Claire était une brune aux traits durs, ex-infirmière, aigrie par la vie. « Étienne m'a contacté de prison, dit-elle. Il jure que tu as tout manigancé. » Je lui offris un chèque, 100 000 € pour son silence, mais elle refusa, exigeant la vérité. « Papa t'a gâté parce que tu es faible, comme maman. » Moje, je mérite. La nuit, ivre de Malbec, je la séduisis, ou plutôt, je la piégeai dans un motel anonyme. Nos corps s'entremêlèrent en une danseneuse, mais au matin, je la filmai en secret, murmurant des aveux falsifiés. J'ai aidé Étienne à tuer Armand. La vidéo fuit en ligne, anonyme, ruinant sa crédibilité. Elle se suicida 3 semaines plus tard, pilule au cyanure, ironie cruelle. La presse me traqua. Lucien Duval, le manipulateur. Je niais, pleurais en public, mais intérieurement, je jubilais. Étienne, apprenant la nouvelle en cellule, s'effondra, son dernier pion perdu. Pourtant, le doute me hantait.
Étais-je le monstre ou la victime? Camille réapparut, enceinte de moi, un accident de notre nuit. C'est ton enfant, Lucien. Ne le trahis pas comme ton frère. Je la chassai, terrifié. Un Duval de plus dans ce cycle maudit? Marco me prévint, la vengeance est un vin qui tourne au vinaigre. Bientôt, tu boiras ta propre coupe. Et il avait raison. L'hiver 2025 s'abattit sur Paris comme une malédiction biblique, la neige souillant les toits zinc des mansardes, transformant la ville en un tableau de Bruegel macabre. J'errais dans les rues du Marais, manteau relevé sur un visage émacié, évitant les regards des passants qui murmuraient « Duval », le fratricide, derrière leurs écharpes. L'hôtel, autrefois refuge, puait la trahison. Chaque craquement des parquets évoquait les pas fantômes de papa, son râle d'agonie que j'avais imaginé 1000 fois. Camille m'avait fui à Lyon, emportant notre secret, l'enfant, un garçon, d'après l'écho d'un appel anonyme. Je n'osais pas la poursuivre. La paternité était un poison que je refusais d'avaler. Marco devint mon confesseur, nos rendez-vous dans un bistrot caché de la Bastille, où l'absinthe coulait comme un sérum de vérité. Étienne prépare son évasion, Lucien, me glissa-t-il un soir, ses cicatrices corses luisant sous la lumière tamisée. Il a promis la moitié des vignobles à un syndicat de taulards. Ils le sortiront pour Noël. Mon sang se glaça. Noël, ce mot maudit, conjurait les fantômes. Je payai Marco double pour accélérer le plan, corrompre le juge, falsifier des preuves pour un nouveau procès. Mais Étienne était un hydre. Pour chaque tête coupée, 2 repoussaient. Il contacta la presse via un intermédiaire, un journaliste véreux de Le Monde, balançant des révélations. J'avais payé un tueur pour maman, et papa m'avait légué tout par peur de ma folie. Les unes hurlèrent, Lucien Duval, héritier ou psychopathe. Le scandale éclaboussa tout. Les vignobles bordelais, ma seule source de revenus, furent saisis pour enquête. Les employés, loyaux à Étienne, sabotèrent les cuves, noyant des millésimes dans le vin aigre. Je me réfugiai dans l'atelier de Montmartre, peignant frénétiquement une série intitulée « Frères empoisonnés ». Des toiles ou des silhouettes jumelles se noyaient dans des flots de bordeaux rouge sang. Un critique, un certain Bertrand, les acclama dans Libération. Duval capture l'essence du drame familial français. Ingratitude, luxure et ce je ne sais quoi de décadence baudelairienne. Mais les compliments sonnaient creux. Je voyais dans le miroir un homme aux yeux caves, un spectre vengeur. La contre-attaque d'Étienne frappa au cœur. Une nuit de verglas, des hommes masqués, ces sbires albanais, appris-je plus tard envahir l'hôtel, me ligotant sur la table de banquet. Frère, siffla une voix au téléphone, celle d'Étienne depuis Fresnes, diffusée en haut-parleur. Tu crois m'avoir brisé? Regarde ça. Ils diffusèrent une vidéo. Camille, ligotée dans un entrepôt, suppliant. L'enfant est à moi maintenant, Lucien. Un petit Duval pur sang. Mon hurlement déchira la nuit. Ils me laissèrent battu, saignant, avec un message. Reviens-moi l'héritage, ou elle meurt. J'appelai Marco, voix brisée. Sauve-les. Coûte que coûte. Le plan se déploya comme une toile d'araignée. Marco infiltra le réseau albanais via un contact portuaire. Moi, je jouais le rôle du désespéré, contactant Étienne via un canal sécurisé. Rendez-vous à minuit, sous le pont des Arts. Seul. La Seine gelée miroitait sous la lune, les cadenas d'amour des touristes grelottant comme des chaînes. Il arriva, escorté de 2 gorilles, un sourire triomphant aux lèvres. Tu plies, petit frère. Je hochai la tête, tendant un dossier. Faux, bien sûr, promettant les titres de propriété. Mais Marco surgit des ombres, un coup de feu assourdissant. Les gardes tombèrent. Étienne s'effondra, blessé à la jambe, hurlant de rage. Traître! Tu es pire que moi. Nous l'emmenâmes dans une cave oubliée sous l'autel, un cachot médiéval où les Duval avaient jadis torturé des hérétiques. Ligoté à une chaise, il cracha. Papa t'a choisi parce que tu étais faible, manipulable. Le bâtard parfait. Je lui montrai la vidéo de maman, son rire moqueur se brisant en sanglots. Tu l'as tuée pour rien. Elle t'aimait plus que moi. Non, twist cruel. Les enregistrements révélaient qu'Étienne était aussi un imposteur. Papa avait une vasectomie après lui. Il était adopté, acheté à une orpheline pour consolider la lignée. Maman l'avait su, et c'est pour ça qu'Étienne l'avait empoisonné. Peur d'être rejeté. Nous sommes tous des monstres, frères, murmurai-je, enfonçant une seringue dans son bras, pas mortelle, mais un hallucinogène puissant, le faisant revivre ses crimes en boucle. Pendant qu'il délirait, Marco ramena Camille et l'enfant, un nourrisson aux yeux verts comme les miens. Elle me toisa, haineuse, tu as fait de nous des pions. Je la laissai partir avec une fortune, un nouveau départ à Marseille. Mais Étienne s'échappa, aidé par un gardien corrompu, Marco avait sous-estimé la rancune. Il réapparut des semaines plus tard,
lors d'une audience pour sa libération conditionnelle, boitant mais victorieux. Le juge, soudoyé, le relaxa partiellement. Il rentra à la maison, revendiquant sa part. La presse se déchaîna. Frère Duval, réconciliation ou guerre ouverte? Je décidai le coup fatal. Noël approchait. J'invitai la famille, ce qu'il en restait, à un dîner de trêve. Isabelle revint, Claire ressuscitée en fantôme via des rumeurs, et même Lefebvre, le notaire, comme témoin. La table scintillait, le vin empoisonné versé pour tous, mais dosé précisément. Pour Étienne, une dose létale. À la famille. Trinquez-je. Il but, riant, « Ton assiette est pour les chiens, Lucien. » Mais cette fois, c'était la mienne qui était piégée. Le twist, Camille avait saboté le plan, alerté par Marco repentant. La police débarqua, sirène hurlante. Étienne s'effondra, mais pas mort, juste inconscient. Moi, arrêté pour tentative de meurtre, face à des flashs assassins. Le procès fut un cirque romain, Paris en décadence sous les projecteurs impitoyables des tribunaux de l'île de la Cité. Janvier 2026, l'air glacial filtré par les vitraux gothiques, et moi, Lucien Duval, accusé de fratricide avorté, je siégeais au banc des prévenus comme un roi déchu. Les avocats d'Étienne, une meute de requins en costume sur mesure, dépeignaient un tableau édifiant. Le frère jaloux, le bâtard vengeur qui avait ourdi une toile de mensonges pour usurper un empire. Monsieur Duval, le vrai, a souffert en silence, tonna le procureur, un homme au menton fuyant. Son cadet, un imposteur sanguin, a tenté de l'achever pour sceller son règne de terreur. La salle bruissait, des journalistes scribouillaient, des badauds murmuraient sur mon air de dandy maudit. Étienne, en témoin star, boitait jusqu'à la barre, sa jambe bandée comme un stigmate christique. Lucien m'a toujours haï, votre honneur. Depuis l'enfance, il complotait. Le meurtre de papa, ses empreintes, ses menaces. Et ce dîner. Du poison dans mon verre. Il pleura, des larmes crocodiles sur mesure, évoquant maman comme une sainte martyrisée par le monstre que je porte en frère. Isabelle corrobora, jurant sur une Bible qu'elle avait vue mais accès de rage. Même Claire réapparut, ressuscitée par un chèque d'Étienne, attestant que j'étais obsédé par le sang. Seul Marco témoigna pour moi, voix rocailleuse, c'est Étienne le serpent. J'ai des preuves, enregistrements, paiements. Mais le juge, un conservateur au lien avec les Duval, écarta les bandes comme fabriquées. Les nuits en détention provisoire étaient un purgatoire humide, Fresne me rendant la monnaie de ma pièce. Mes codétenus, des ombres tatouées, me toisaient, le riche qui tue son frangin, hein? T'es comme nous, au fond. Je peignais en secret, sur des serviettes de papier, des esquisses de vengeance inachevées. Étienne pendu à une vigne, papa spectateur ricanant. Camille m'écrivit une fois, lettre anonyme, l'enfant grandit sans toi. Choisis la rédemption, ou perds tout. Je la déchirai, mais ces mots s'incrustèrent comme de l'acide. Le twist vint au milieu du procès, un coup de théâtre qui figea la salle. Lefebvre, le notaire, se leva inopinément, enveloppe tremblante en main. Un codicille posthume d'Armand Duval. Hurla-t-il. Dedans, une confession vidéo. Papa, agonisant, accusant Étienne non seulement du meurtre, mais d'un viol sur maman, dissimulé comme accident pour préserver l'honneur familial. Lucien, mon fils du cœur, prends tout. Étienne est un loup, extermine-le. Le brouhaha fut assourdissant. Étienne blêmit, son masque tombant en lambeaux. Faux. Papa délirait. Mais les experts confirmèrent l'authenticité. La cour se divisa. Certains pleuraient la tragédie grecque, d'autres criaient au scandale. Duval père, complice de l'abomination. Libéré sous caution encore, je sortis sous une pluie battante, les paparazzis comme des hyènes. Étienne, reprisonnier, jura vengeance, ce n'est pas fini, bâtard. Mais le vent tournait. Les vignobles me furent rendus. Les toiles se vendaient à prix d'or, finançant une armée d'avocats. Je revis Marco à la sortie, il prépare un dernier coup. Une bombe, littérale. Les rumeurs parlaient d'explosifs dans les caves de Bordeaux, pour tout faire sauter et m'accuser. Je volai jusqu'au sud, guidé par un instinct primal, arrivant au vignoble sous un ciel d'orage. Les rangs de cèpes s'étendaient comme des soldats en deuil, le sol argileux suintant de promesses pourries. Là, dans la maison du domaine, je trouvai Claire, non morte, mais complice. Elle tenait un détonateur, riant, Étienne m'a promis la moitié. Finissons ça. Nous luttâmes, corps contre corps dans la cave humide, l'odeur de tanin étouffante. Je la désarmai, mais pas sans coup, une balle éraflant mon épaule, son corps roulant dans une cuve de vin en fermentation. Elle se noya dans le mou, bulles rouges éclatant comme des rires étouffés.
La police arriva, alertée par Marco, j'étais innocent, légitime défense. Mais le doute persistait, avais-je poussé ou sauvé? De retour à Paris, le printemps fleurissait en moquerie. Camille réapparut, l'enfant dans les bras, un garçon de 2 ans aux boucles brunes. Il s'appelle Raoul, comme ton vrai père. Le choc me plia en deux. J'étais un Duval de façade, un vengeur sans sang. Nous partîmes en Provence, un exil forcé, mais Étienne frappa encore, une lettre de prison, promettant le feu de Noël. Je renforçais les sécurités, mais la paranoïa me dévorait. Les nuits, je rêvais de couteaux, de vers empoisonnés, de frères se fondant en un seul monstre. La vengeance, ce vin capiteux, m'avait enivré au point de l'oubli. Pourtant, un espoir ténu germa. Peindre pour l'enfant, enseigner la vérité sans le poison. Mais Paris appelait, ses tentacules invisibles. Un appel anonyme, rentre, Lucien. Le dernier acte t'attend. C'était Étienne, évadé. Le cycle recommençait. Noël 2026, Paris sous un manteau de givre, les illuminations du Champs-Élysées clignotant comme des yeux moqueurs. J'avais fui en Provence avec Camille et Raoul, dans une masse provençale blottie par les lavandes fanées, mais le passé nous rattrapa comme une marée noire. Étienne s'était évadé de Fresnes 3 mois plus tôt, une nuit de brouillard, aidé par ses ombres albanaises. Les journaux titraient « Le fantôme du Val », traque d'un frère parricide. Moi, devenu ombre moi-même, je veillais sur ma famille naissante, un fusil de chasse chargé près du lit, Marco en sentinelle à distance. « Il vient pour toi, Lucien », m'avertit-il par téléphone crypté. Et pour le gamin. Pour effacer la lignée maudite. Camille, usée par l'exil, me confronta un soir au coin du feu. « C'est fini, Lucien. Laisse la vengeance. Raoul mérite un père, pas un bourreau. » Ces mots, doux comme le Mistral, me brisèrent. J'étais un peintre raté, un héritier illégitime, un monstre forgé par des secrets. Pourtant, quand la porte s'ouvrit sous la neige, je sus, c'était lui. Étienne, silhouette émaciée en manteau noir, un pistolet luisant à la main. « Joyeux Noël, frère !» ricana-t-il, entrant comme chez lui. Camille hurla, Raoul pleura. Je me dressai, vide, attendant le coup. Au lieu de tirer, il s'assit à la table rustique, versant du vin d'une bouteille chapardée aux caves. Trêve? Non. Confession. Ses yeux, miroir brisé des miens, débordaient de folie. Papa m'a tout pris d'abord. Adopté, dis-tu? Faux. Maman m'a avoué sur son lit de mort. J'étais le sien, mais conçu dans le viol, par Raoul, le saltimbanque. Papa l'a su, m'a élevé par haine, me gavant de promesses pour me briser. Toi, le bâtard légitime, il t'a préféré pour te détruire à son image. Le twist final me frappa. Nous étions frères de sang impur, fruits d'un même cauchemar. Étienne avait tué maman pour venger sa naissance, empoisonné papa pour l'héritage, et maintenant, il voulait Raoul, le petit-fils purgé, pour clore le cercle. « Tue-moi, alors !» murmurai-je, main nue. Il leva l'arme, hésitant, l'arme gelée sur sa joue. « Ou rejoins-moi. Ensemble, on rase les Duval. » Le choix fut un abîme. Camille, courageuse, glissa un couteau de cuisine dans ma paume. Je frappai, non au cœur, mais au ventre, comme dans mon rêve inaugural. Du sang gicla, chaud sur la nappe blanche. Pour papa. Pour maman. Pour Raoul. Il s'effondra, riant entre deux hoquets. « Tuez-moi, Lucien. » Le monstre gagne. La police arriva à l'aube, sirène déchirant le silence provençal. Étienne mourut en route pour l'hôpital, son corps un testament rouge. Moi, arrêté pour meurtre, mais libéré après enquête. Légitime défense, preuves accablantes de son évasion et de ses crimes. La presse se tut, lassée. Les vignobles prospérèrent sous gérance, finançant l'avenir de Raoul. Camille et moi, unis dans la cicatrice, élevâmes l'enfant loin de Paris, en Normandie peut-être, où les falaises hurlent les secrets à la mer. Mais la fin, pas heureuse, pas tragique, ambiguë, comme un vin qui laisse un arrière-goût amer. Je peins encore, des toiles où des frères se fondent en un, sous des cieux français gris. Les nuits, je sens Étienne en moi, son ricanement, ton assiette est pour les chiens. Et Raoul, innocent, grandit avec des yeux verts qui interrogent. Ai-je gagné? Ou perpétué le poison? La vengeance, en France, n'est jamais close. Elle fermente, éternelle, dans le sang des Duval.